volunteers, si firefighters nakadeploy dan kanagiti beaches. Bye-bye apo aditi akong daway. Iti ala-ala update manipod mat kini Idol Lawrence mga idol. Iti man naman kada iti nadakamat a report. Iti fire volunteer fighters mga idol. Ala-ala 2025 RMN News Special Coverage. Impaka mo ni Vice Mayor Carlos Fariñas ang nakasaganan ken advance deployment dagiti volunteer firefighters akakadwa na itang undas 2025 kuna ti Vice Mayor akadwan kadakwada ket adda dagiti igiti baybay para iti panakabantay kadagiti mapan agpipiktik ken tapno nakasaganang umarayat no adda ti emergency imbatan ti Vice Mayor abalaksin iti beaches ket adda pa dagiti volunteer firefighters kadagiti Campo Santo ken kalkalsada kadwa na dagiti NGOs ken advocacies amang kitkita ti Hornos Linak ken na. Being an active Coast Guard na po, 703 Auxiliary Philippine Coast Guard na po, at na naka-designate itunggal volunteer po ti station na pagginan ka digito'y beach apo so napintas met apong adda digito'y nakakastoy ng organization na tumulong at syempre digito'y kapulisan tayo digito'y CDRRM, DPS tayo po handamit makabilinan amin apo so napintas no nakakastoy na NGO apo pagtitinulungan tayo po tapno makita tayong awan digito'y malmalmes at idi last week lang apo adda digital message kalaya makiladladingit at makisaksakitak ka DJ napasama ka po at as mesa nga naganakit nagrikat mapukawan ti mesa po ket sapay po mga ikan niya po just di adadong pigsa iso na apo at siyempre awamit mga yan tikas yapo so we need to be aware kadito nga napaspasama ka po iso nga road siya ka mesa kaya po ay pass an ordinance regulating the water safety tayo ito yan ti lawag sita po nga aming resort pasapol nga at lifeguard AJ nga naka-station ako tapno maiwasan dito yung mga mes dito yung resort na swimming pool ako. Mainag iti daytoy ket kuna ti Vice Mayor asapay la kumata agbalin anatal na Hornos ken Natalyed iti undas 2025. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, Armen.